Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun aa pummi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan fale zong nan hleremh ṭha. Nizan ah bawlung puai ah nan kal nain hla zong ṭha tein na kan remhpiak khawh. Chun ah picnic hna nan nei rua le zeizong vialte nan kemh chih mah khakha zumtu nun cu a si awk si. I nuamhnak lawng i kal i hla hna van remh khawh lo cu minung kan lawmh zong hi Bawipa aa lawmh lo lawmh lo kha kan thei kho lo le zei paoh Bawipa aa lawmhnak kha kawl kan hauh caah khan rethei ngai in nan tuahmi kha Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha van chim ta ka duh. Cun a dang a kan tlawngmi tete kan chairman nih introduce a tuah cang nain lawmhnak van chim lo in ka um kho lo. Canada in hla kan sakpiaktu Malhluan cung khan tampi kan lawm i kan van ṭha tak Mission Sunday si i Bawipa nih mission a si Mission Sunday si caah khan khuaruahhar in minung a van kan thlahpiak a si ti kha kan hmuh ca tampi kan lawm i anih hi a thei lomi nan um sual ah Bawiku nu i a u Pi Ngun Bu i fa si i a nu cu hlasak minthang taktak anmah chan lio si i a nau nu Sui Hlawn zong si Bawiku nu zong a rak si men ko la kan chan aa khah lo ca kan theih lo tu si men la Bawiku nu hi cu le anu unau vialte anu zong hi mi aw ṭha taktak an si i amah zong siseh a unu zong Bawipa nih dawt hna Pathian an theih lawng si lo an aw an zai in Bawipa an thangṭhatmi kan lawmhpi hna kan Khrihfabu cungah tu bantuk in caan pek in na kan pumhpi hla ṭha ṭha hla dawh dawh na kan sakpiakmi cung kan lawm tuk ti kha van chim ka duhmi a si. Cun Moses le chungkhar cung zong kan lawm tuk. A dangdang khual ummi hawikom daw tete a dang nan rianṭuannak ah tlamtlinnak an pe hram hna seh. Bawipa nih lam hruai hna sehla atu bantuk in Khrihfabu program ah an tel khawhnak zawn paoh in tel khawh zong kha i van zuam lengmang ko ti kha lawmhnak van chim ta ka duh ve mi a si. Thawngṭha lei khan kan kal ko lai i cu vial siseh law tuchun hi nan theih bantukin ICBM Sunday a si i CBC USA nih rak hman cio ding in rak timhmi Sunday a si. I tuchun i thawngṭha chim ka van tin hi kaa lawm ngai ve ti kha chim ka duh. Kum 12 hrawng kan Khrihfabu kan kal cang nain Mission Sunday ah vuikhat hmanh kan Khrihfabu ah phung ka chim bal lo. Bu dang ah cun voikhat te hi khual ah ka tong rua ka ti. Sinain kei kha cawnpiak in ka sawm tikah parenting deuh kha request peng si caah khan ka chim kho hlei fawn lo. ICBM nih mission consultation an rak tuah lio ah thawngṭha chim kan ti hnga ma phungchim tawite kha an rak ka piak i cu lawng cu ka chim si i ka thinlung in ngai ngaimi tuchun ah chimnak caan ṭha ka hmuh ve caan tampi ka lawm ti kha chim ka duh. A chim zia kha cu ka va thiam hlei la lo. Cun zeiti pungsan in va chim ding ti zong kha ka hngalh khawhmi si lo na tein keimah pumpak ka sia herhmi tete um ve caah khan mah cu te cu cu kong he pehtlai cun tuchun hi van i ruah hna ti ka duh i caan a ka petu kan Pathian caan a kan pe nunnak damnak a kan petu Pathian ka thangṭhat. Mission department nan cung zong tampi ka lawm ti kha van chim hmasa ka duhmi cu a si. I Bible van rel ka duhmi hi hmun hnih in sau nawn in ka van rel lai. Pakhatnak ah Matthai dal 28 caang caang 19 khan ka van rel lai. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Cun Rom dal hra cang hleikhatnak khan sau nawn ka van rel lai. Cathiang nih amah a zummi paoh cu ningzahnak a ing lai lo tiah a ti. A zummi paoh a ti, zeicahtiah Judah mi le Jentail mi tiin thleidannak zeihmanh a um lo. Pathian cu kan dihlak Bawi a si i amah a zummi paoh cu thluachuah tampi a pek ko hna. Cathiang nih Bawipa min a aumi paoh cu khamh an si lai, a ti bangin a si taktak ko. Asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Cun lamkaltu kha an thlah hna lo ahcun zeitindah bia cu thenh a si khawh lai? Cathiang nih thawngṭha a chimtu hna ke cu a vaa dawh dah a ti bantuk kha a si taktak. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh. Mission Sunday hei ti bantuk cun Building Sunday hei ti bantuk i thawng chim hi khatlei kam cun peknak kong he chawlva in siseh i pumpeknak in siseh ai ṭhen thiam lomi a si caah hin a chimtu ca zong ah hin harnak tampi um i a ngaitu ca zong ah hin a har i a ruatmi zumtu tampi um khawh si ve. Zeicah cun thawngṭha paohpaoh hi phungchim a ṭha tiah kan timi hna le kan amen khawh ngaimi thawngṭha hi zeidah a si tawn tiah cun Pathian nih a kan khamhnak, a kan dawtnak, a kan tlenhnak kong a chimmi paoh kha kan cohlan hna le cu tluk thawngṭha chim thiam cu aw tiah kan ti ciomi a si. Kan amen khawh ngaimi, kan amen hei ti tikah cun amen tiin kan va ti peng ti kha chim duhmi si loin kan thinlung chung in a ṭha tiah kan cohlannak cu zumtu nun ah tuah ding timi nakin Pathian nih a kan dawtnak kong lawng te kan theih tikah khan cucu phungchim ṭha, phungchim thiam tiah kan ti ṭheumi a si. Sihmanhsehlaw Mission Sunday te hna, Building Sunday te hna ahcun Pathian nih a kan dawtnak kha a cohlangmi hna nun ah i ṭhutpi peng awk a ṭhat lo zia le van pehzulh a hauh zia kha chim a hauh tikah khan a chimtu ca zong ah hin harnak tampi um. A ngaitu ca chinchin ah hin cun a har la ti kha theih cia a si. Tuzing zong ah hin thawng chim kai tim tikah hin chim ka duh ngaimi mission kong mission mission Sunday ah thawng chim ka thinlung in ka duh i kaa lawmh ngaimi sinain kai lawmh bantuk in ka chim ding zong ah hin tampi zei kan ti la thinphannak ka ti hnga ma thinphannak ngai zong khi si lo nain reflex kan ti hnga ma zeidak reaction cu ra ti ko la ti kha ka thinlung um cia asinain thlacamnak ten zei khom si sela zei bantuk paoh ra ai kun pastor nih cun kan chim a hau ko tiah ka ruah caah khan a herh tiah ka ruahmi ka ruahmi tete kha ka hei chim ding khi si te ko lai. Le cucaah cun Pathian min tein ngeihpiak khawh kha van ka zuam deuh ti kha nawl kan duhmi hna a si. Amah le a caan te a si caah mission rianṭuannak kong hna tuchun bantuk i thawngṭha chimtu paoh nih kan chim lo si ahcun kum khat chung kha kannih bu tu cu vui hnih hmanh si i phun dang si valen sual a fawi te caah khan zeikhom siseh law chim khawh ka van i zuam ve ko lai. CBC USA nih Mission Sunday ICBM Mission Sunday siseh tiah rak ti tikah hin a sawsawh pi khin van tuahmi khi a si lo. A hlan ah CCOC second round ti bantuk in rak ceih hnu ah a hung chuakmi a si i cu CCOC rak thlahmi rak tuahmi kha a za cang tiah hruaitu hna nih an ti i rak ngawlmi kha a hnu i hruaitu thar hi ti ko sila chanthar deuh i rianṭuantu hna nih a za lo hi cu kan ngawl awk a si lo mission rian cu ngawl awk a ṭha lo tiin biaceih khuakhannak um hnu ah van thok ṭhanmi a si caah khatlei kam kan chim si ahcun CCOC second round ti zong in ti khawh a si i CCOC a min put ti lo zong in ICBM van ti i van ti tik zong ah hin a thinlung taktak cu a zum lomi vialte hna nih an zumh khawhnak ding caah cu rianṭuannak cu peh ṭhan ko si ti duhnak nganpi he in ICBM ti i a Sunday te van tinak he a si. Zeiruangah dah July thla zarh hnihnak thengtheng hi ICBM Sunday a si ti kha theih duhmi zong kan um kho men. Zei ni paoh hi va si awk si ko lo maw? Zeitik paoh ah Sunday cu kum khat ah voi khat hmanh a za ko lo ma ti kha ruah awk ṭhiamṭhiam a si. Sihmanhsehlaw zei ruangah dah CBC USA zong nih hin July zarh hnihnak atu hi cu ni kua si i kum vui ah cun ni hra zong si men lai a caan cu ni 11 ni 12 ni 13 a hung si caan zong kha um nain a tlangpi cun July zarh hnihnak hi a si. A ruang zei dah a si tiah cun Kawlram i missionary a lut hmasa bikmi Adoniram Judson kha July zarh hnihnak ah hin a rak luh a si. Anih lio ah cun July ni 13 Thursday 18 ta thin ah a rak luh si caah khan a zei khom siseh law Kawlmi hna Kawlram mi kan sinah Pathian thawngṭha a phak hmasa mi ni te kha si ko seh ti si i a caan ahcun ni 33 bak he a ciah caan um nain ani bak in dawi peng awk kha a laklawh caan um caah a Sunday kha second week si ko seh van tinak a si timi te kha van chim ka duhmi cu a si. Le cucaah cun cu Mission Sunday cu CBC USA a hmunh chung le chungtel i kan i peh chung paoh ahcun kan hman peng dingmi a si ti zong kha van chim ka duhmi a si fawn. Mission Sunday ah hin Mission Department nih tampi timhtuahnak an nei i Viber ka van thlah cang bantuk khan rianṭuannak, ai thawknak, rianṭuannak, hmailei tinhmi tampi kha neih a si. A kan kuatmi kha nan zoh si cun a tlawm ti lo. A tam ngaingai i PowerPoint event piah ding ahcun tuzing thawng chimnak caan um lo caah khakha caan nan neih tikah rak zoh te u tiah ka van tinak kha a si i Sunday si caah nan busy cio lai i nan zoh manh rih lo zongah zumtu Khrihfabu chung i upa hrimhrim nih cun kan theih zong a herh ko tiah ka ruah caah lungsau thimfual tein nan rak zoh ve te ding zong kha ka duhmi a si. Cu rianṭuannak ahcun kanmah Khrihfabu zong nih hin nubu nih missionary pakhat kan thlah i kum chiar te thong hnih lengmang in kan thlah ve. Khrihfabu cheu nih cun pahnih, pathum, pali tiang a thlahmi bu zong um si i sihmanhsehlaw mission rianṭuannak kha CBC USA lawng si loin mah le Khrihfabu cio ṭuan si ko caah serem ning in kan ṭuan ve caah pakhat te lawng kan thlahnak a si ti zong kha van langhter ka duhmi a si fawn. Le cucaah cu an rianṭuannak le CBC USA nih an i tinhnak tu kha cu kha kan thlahmi Viber te khan um ko selaw a si khomi paoh nih cun hmailei zongah CBC USA zongah pumpak in chungkhar in thlah khawh ṭhiamṭhiam a si i mino kan si ah kanmah mission department si ah nubu bupi zong nih kha kha kan thlah tik paoh ah atu tiang ah cun kum khat caah thong hnih kha an kan suaipiakmi a si ti te zong kha van chim ka duhmi a si. Tuchun i kan pekmi thawhlawm vialte hi le cabawm te kan rawipimi kan thlakmi kha aa fonh dih tikah cu rianṭuannak ahcun hei kuat te ding a si ti zong kha kan thawngthanhtu nih a thanh cangmi van nolh ta ka duhmi a si. Cu vial cu mission Sunday kong le CBC USA nih an kan thlah hnawh chan sorry a kan tuahter hnawh chan a kong te siseh law thawngṭha taktak ah kan van lut ko lai. Pakhatnak ah zeidah zei in dah mission aa thawk ti kha zoh hmanh hna usih. Tuchun kan chairman nih a van chimmi ka uar ngaingaimi cu mission rian cu kanmah nih kan thawkmi si loin Pathian nih a thawk cang timi te kha keimah zong ka van i ṭialmi te cu a si. Mission rianṭuannak hi CBC USA nih a thawk zong khi a si lo. CCOC kan rak timi zong kha ZBC a hruaitu hna zong nih an thawk khi si loin mission rianṭuannak timi cu Pathian hrimhrim nih a thawk i zei in dah a thawk ti ahcun fapa fangkhat a ngeih chun te a sian lo tukmi a dawt tukmi fapa te in a rak thawk si. Cucu khoika dah kan hmuh khawh ti ahcun Matthai ngan pakhat 21 khin zeitindah kan hmuh ti ahcun fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai. Zei ruangah dah Pathian nih hin fapa Jesuh Khrih a kan pek? Zei ruangah dah Pathian nih mission vawlei ah a ṭuan? A sawhpi khi si lo. A mi hna kha an sualnak chungin a khamh hna nakhnga ding caah a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sual in kan luatnak ding caah khamh kan sinak ding caah hin Pa Pathian nih Fapa ngeihchun Jesuh Khrih in mission a rak thawk cang si. Cu mission thawkmi cu amah a thawk lawng in za ti hlah kaw Jesuh nih a kan chiah tami cu tuchun i kan van relmi kha a si. Jesuh hi vawlei cungah um selaw thi ti lo khin kum thong hnih ha a nungmi bantuk khin um peng selaw tu zing i kan relmi Bible hi ṭial rak si lem hnga lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu pumsa in a nungmi si ve caah vancung i a pa sin a kal lai ah khan a sia her tukmi a biapi tuk in a chiahmi zei si tiah cun tuchun i kan van relmi Matthai ngan 28 hleikua pakul hi a si. Le mah cucu Bible thiam nih zei an kan ti piak ti cun the Great Commission ti an ti i a ngen tukmi biapi tukmi tuah lo awk a ṭha lomi a si ti kha an ti. Zeicahtiah cun cu mission Pathian nih a thawk cangmi Fapa Jesuh Khrih a kan pekmi kha kha a kan peknak in vawlei mi vialte nih khan kan zum kho lo. Kha chan i ummi hna hmanh i rak zum hna sehlaw a van chuakmi tu kanmah chan te ko sih kanmah hnu zong a ra dingmi nih khan Jesuh nih a rak a nunnak a rak pekmi in khamh lomi minung kan tam tuk caah khamhnak an hmuhnak ding caah sualnak chung an luhnak ding an luatnak ding caah Pathian nih siter a kan duhmi a vancung kan phaknak ding caah hin hi the Great Commission cu nan chim peng lai tiah rovuih bia a cah tami hna a si. Jesuh nih rovuih bia a zultu hna sinah a chimmi Matthai thawngṭha ah hin cun zeitindah kan hmuh tiah cun a zultu pahlei khat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. Kha tlang an kainak khan Jesuh nih a timi hna cu va kal u law cucaah cun khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zur a ka zultu va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Mah cucu the Great Commission. Tuah lo awk bak a ṭha lomi lamkaltu hna ah khin cun vancung a kai lai ti a cah tami hna. Zeidah a si? Vawlei cung khuazakip ah va kal u law miphun vialte nih hin ka thawngṭha thei dih hna seh. Khamhnak thawngṭha thei dih hna selaw an sualnak an luat viar hna selaw vancung kai dih hna seh ti kha Jesuh rovuih bia te ko sih. Siher ngai i a kan cah tami cu a si. Le a cheu ka hrilhfiah ahcun zeitindah an ti tiah cun cu a biapi tukmi cu zeidah a si tiah cun the Great Commission zeidah a si tiah cun Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak na ruahnak dihlak na dawt lai. Cun khuazakip ah mi vialte kha a ka zultu an ser hna lai. Hrilhfiah dang zong an ṭialmi kha bantuk a um nain aa ṭhen kho bak lo i hrelh awk a ṭha lomi cu vawleicung khuazakip ah miphun kip sinah hin ka thawngṭha nan aupi lai ti kha a si. Mah cucu Biakam Hlun chung i Baibal kan rel zongah Pathian nih nawlbia kan chiah tami Biakam Thar ah Jesuh nih a kan chiah tami zongah chiah tami si i tuzing i kan van relmi hrimhrim hi cun a biapi tuk i tuah lo awk ṭhalomi mi vialte kha an sualnak chungin luatnak ding caah vawlei khuazakip ah hin ka thawngṭha nan aupi lai tiah a rak timi kha a si. Hi nih langhter duhmi zei dah si ti ahcun Pathian dawtnak a thei lomi hi vawlei um hna hlah seh. Sual ṭemṭawnmi minung hi vawlei um hna hlah seh. Vawlei cung hin Khrih dawtnak thei viar hna sehla vawlei zongah nuam tein lunglawm tein chungkhar kip mi vialte nung hna sehla an donghnak bik ni zong ah khin vancung phan hna seh ti kha aa tinh bik mi cu a si. Le cucaah cun ṭuan lo awk ṭhalomi rian Thiam zong thiam lo zong ah ṭuan dingmi rian, huam zong huam lo zong ah ṭuan dingmi rian, naih zong naih lo zong ṭuan dingmi rian a si ti kha tuchun ah hin fak nawn tein van chim ka duhmi cu a si. Mission rian hi mission department lawng nih an ṭuan lai. Sinai sai hlah, sinai sai hlah. Zumtu paoh kan rian a si ti kha tuzing ah hin langhter ka duh. Mission rian cu ECBC a dongh hlan cu chim hlah. ECBC hmanh dong selaw na nunnak ka nunnak a dongh hlan lo ṭuan dingmi rian a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan nunnak a hmunh chung paoh cu Khrih dawtnak thawngṭha cu kan si khawhnak zawn cio in aupi peng ding, chim peng ding kha Bawipa nih ṭuanvo pekmi fanu fapa lawng te kan si. Tuchun ah mission department nih khan a hlei in va ṭuan ding in ṭuanvo pek kha vawlei cung a si caah zeimaw cu um lai nain nangmah le keimah hrimhrim nih khan kan ṭuan ve dingmi kha Pathian nih a bia a kan chiahtakmi a si. Cuti si ne cun kan dihlak an ṭuan a hauh ṭung. Zeitindah kan ṭuan ne lai ti kha ruah lo ṭha lo. Ziah kan kal khawh fawn ṭung lo. Missionary ti cu an kal cah pei missionary kan ti hna cu. Mission rianṭuannak zong cu a kaltu hna bawmhnak ding pei thawhlawm kan kholh cu zeitindah kan tuah ne lai ti kha ruah awk ngai. Asan Bible ah zeitindah kan hmuh ti ahcun cu miphun vialte nih an theih khawhnak ding ah cun Nan kal lai, tipil nak nan pek hna lai, nan cawnpiak peng hna lai. Kal ti tikah hin kannih nih cu a hlapi va kal ding kha kan tuaktan peng. Tahchunhnak kan chim si cu missionary rian kan ṭuan ti ahcun tu hin kan thlahmi kha minung pakhat cawm hna kha mission rian ah a ṭuan ngai kan i chiah la. A thlah lomi tu hna kha ṭuan bak lo kan chiah men hna lai na tein cucu Bible nih a kan cawnpiak ning a rak si lo. Bible nih a kan cawnpiak ning taktak ahcun zeitindah a si ti ahcun lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat ah khin Jesuh nih cun a thawh hna i ka pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le ni thla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem le Judea ram le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai. Hi bia a chim dih cangka tein minmei nih vancung a kai i minmei nih a phen. Mission rianṭuannak ding hin vui tampi ahcun thlanglei Laitlang lawng hna kan thinlung um. Kawlram ummi kan si zongah, ramdang ramthumnak ummi kan si zongah thlanglei Laitlang zumlotu Kawl lak lawng hna kan ṭuan ding in kan ruah nain a si hrimhrim lo. Mah te kha tu chun mission Sunday ah thawng chim kha ka duh ko ee ka tinak te kha si. Mission rian kan ṭuan kan ti mission Sunday kan ti tikah hin a hlapi ṭuanmi lawng kha fialmi si loin cuka rian nan ṭuan tik cun khoika dah nan thawk lai? Jerusalem khua le Judea ram le Samaria cu hnu lawng vawlei khuazakip ah ka tehte nan si lai. Mah hi a ti tikah hin hrilhfiah kan zoh tikah khin a cheu hrilhfiah ahcun Jerusalem hi na innchungkhar tiah a timi bak an um. A cheu nih cun na umnak hrawnghrang le na state Awlnak cun kanmah bu si cun kan bu kan bu in location state ti bantuk zong in hrilhfiah kha an ṭial. Kan innchungkhar hrimhrim in mission rian cu ai thawk awk si ti kha tuzing hin chim ka duhmi a si. Kan innchungkhar in kan Khrihfabu in cu hnu ah vawlei khuazakip ah a phan dingmi kha Jesuh nih a thih lai te i sorry a zultu hna a van i langh i a kan chimh hnawh chan kha a si. Kanmah chungkhar ah khamh si ṭung loin kanmah chungkhar kha sualnak taktak in luat hmasa ṭung loin mission kan thla ti kha vawlei mithmuh cu a si kho ve ko nain Bible a kan cawnpiak ning taktak cu a rak si lo ma. Pakhatnak bik zei nan tuah lai? Nanmah kha sual in nan luat ta hnuah zeitindah kan hmuh ti asinain Thiang Thlarau kha nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak nan khat lai i Thiang Thlarau kan innchungkhar ah kan nunnak a tlun ta lo in missionary kan thlahmi te hna le mission ca kan pekmi te hna nakin a rak biapi deuhmi cu kanmah nunnak kha si. Kanmah nunnak ah hin sualnak in kan luat taktak ma? Khamh kan si taktak ma? Keimah ka si ko zong ka chungkhar te an si taktak ma? A biapi tuk hringhran. Lavui tampi cu kan pulpit zong tam nawn ka chim. Zumtu tampi hi kanmah cu khamh kan co. Tuchun a ṭhumi zong nu le pa vialte khamh nan co dih la. Sual sal in luatmi lawng te nan salai nain aho pasit dah sual sal in kan luatter ti ka biapi tuk ka ti peng. Nu kan dirhmun cu kan va le kan luatter kho hna maw? Pa kan dirhmun kan nupi le kan luatter kho hna maw? Kan fa le kan luatter kho hna maw ti kha ṭuanvo nganpi pekmi chungah ai tel bakmi a si ti kha chim ka duh. Mah cucu keimah ca zong chim a har ngai i ka tlinh ve lomi a si nain Pathian bia cu a hmaan ning kalpi a herh ko tiah ka ruah caah ka chim. Ka chim cang bantuk a ngeih hi har ngai ko lai nain a hmaanmi cu kan hrial kho lo. Sualnak cu na thuh deuh le ai thup chin lengmang ah le a karh chin lengmang la ti. Sihmanhsehlaw a rawk cang dingmi, a tlau cang dingmi kha na theih tikah cun, na tawlrel tikah cun a rawk manh lo ti tu kha a kan cawnpiak ning si. Voi tampi cu kannih cu kan sual tuk ko nain kan sualnak kan thuh. Kan fale sualnak zong kan thuh. Kan nupi le sualnak zong kan thuh. Kan vale sualnak zong kan thuh i kan thuh chung paoh cu bawmtu kan nei bal lo. Bawmtu kan nei bal lo. Thlacampitu zong kan nei lo. Bible kan hmuhmi cu Jesuh cu ka sual lo timi hna sinah kawl ding ra lo in a tlaumi hna kawl ding a ra ti kan Bible kan hmuh. Kannih cu kan sual lo. kan za ko ti chung paoh cu kan innchungkhar ah Thiang Thlarau a phan kho la lo. Sihmanhsehlaw cu kan bau ve ko hi. Keimah cu kai fiang ko nain kan pa ai fiang deuh rua lo hi. Kan pa zong aa fiang ko nain kan fale an fiang deuh rua lo ti i kan hngalh hnu lawnglawng khan bawmtu ṭha an ra lai. Jesuh zong nih inn chungah phan lai ki inn chung phan lai. Sihmanhsehlaw voi tampi zumtu kan nun ah hin Khrihfa si dawh aa za tuk kan ruah cu. Zarhpini vuikhat pumh hi a tling tuk ah kan chiah cu. Crusade kai hi a tling tuk ah kan chiah cu. Bawipa ṭha tuk atu cun Sunday attendance hna hi kan bu zong a tam ngai cang. Kan tling ngai ko. Crusade zong cu kan tuah lai kan zamin ti ko lai. Nan Khrihfa nun zumtu nun ah khin crusade kum khat kan kai mi nih khin zeitluk in dah Bawipa a lunglawmhter. Zarkhat ah nikhat te Sunday kan phak mi nih khin zeitluk in dah Bawipa a lawmhter ti cu keimah nih chim hau hrimhrim ti lo. Tuchun a ṭhumi hrimhrim cu ai fiang tuk mi ai fing tuk mi lawngte kan si i kan theih dih ko la. Le cu nih cun cu kan sualnak kan ti lengmang mi in kan luat mi nih khin zeidah kan nun ah a chuak. Kan luat rih lo kan ti mi nih khin kan nunnak zeidah chuak ti kha tuchun ah hin Mission Sunday si caah van i zoh caan biapi tiah ka ruah. Mah umnak in ṭuan khawh tukmi rian, rian ṭha tuk Bawipa nih a kan pekmi a si tiah ka ruah. Zeidang rian hi a caan ah cun kan umnak kan ṭuan khawh lomi rian tampi um. Sihmanhsehlaw mission rian cu na um hmun bak in thiam zong a hau lomi, kal khawh lo zongah um hmun in ṭuan khawhmi rian a si ti kha nolh ṭhan ka duh. Hrilhfiah cu aa dang leng lawng hmanh sehlaw tuchun ah sawm kan duhmi hna cu nang na Jerusalem khoika dah a si? Nang na Samaria khoika dah a si i nang i na Judea ram khoika dah a si ti kha ruah ṭhan biapi tuk. Makha ruat ṭung lo in kanmah kan chungkhar ah kan Khrihfabu chungah luatnak taktak Pathian nih mission a ṭuan hnawh chan mi vialte kha sualnak sal in an luatnak ding cah tiah a ṭuan hnawh chan taktak luat hmasa lo in vawlei cung khuazakip kan phan sual ma ti kha ruah ding biapi tuk. Cuka phak cu a ṭha maw ṭha lo a ṭha tuk te. Sihmanhsehlaw cuka kan phak ve bantuk biapi tukmi cu daithlang lo tein kan innchungkhar kan Khrihfabu le kan pawngkam ah khan kan ṭuanvo kha kan lak cio ding ah van chim ka duhmi cu a si. Baibal kan hmuhmi zeitindah a si ti ahcun Peter kuat hnih a ngan pariat a hme Peter kuat hnih a ngan pathum hme pariat in kan hmuhmi zeitin a si ti ahcun sihmanhsehlaw ka dawtmi ka hawile hna hi bia hi philh hlah u. Pathian caah cun nikhat hi kum thongkhat bantuk a si i kum thongkhat hi nikhat bantuk a si. Bawipa bia cu Bawipa cu a biakam tlinter awkah a khul a nuar ko tiin micheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cungah lungsaunak a ngeih ca tu ah a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah Baibal hi zarh hmasa thawngṭha ka chim khan kai thim nain kan pum a sau deuh cang caah hrilhfiah lo huahan ka kal tak i ka sia herh tuk ka sia herh tuk. Zeitik dah caan ṭha um lai ka chim ṭhan la ti kha ka thinlung um. Tuzing ah ai tong thiam ngai tiah ka ruahmi cu mah zawn te hi si. A tang ah a van thlah a van pehmi zeitin thlah si ti zeicahtiah pakhat tlau hmanh hi a duh lo i mi vialte sual ngaihchihnak ngei hna seh ti a duh caah a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ka van nolh ṭhan si ahcun Bawipa cu a biakamnak tlinter awkah a khul a nuar ko tiah micheu nih an ruah bang hin a si lo. Nanmah cungah lungsaunak a ngeih ca tu a si. Zeicahtiah pakhat te hmanh hi tlau lai a sian lo caah sual ngaihchihnak nei dih hna seh ti a duh caah a si. Cutluk Baibal ṭhat cu ka ti. Voi tampi cu ka chim ṭheo. Thluachuah hna tampi kan hmuh tikah hin a sual lo bantuk te kan ruah caan tampi um. Sungzatlaknak a tongmi ko hna khi a sual tukmi kan va ruah sual hna caan um. A zaw bal lomi kan si ahcun kan fel tuk le pei thluachuah kan hmuh cu tiah kan ruah caan um. A zaw i sizung um le lekmi hna khi ai ani cu ai pum lo hme cu thawhlawm pe lo hme cu ti bantuk tein zeimaw hmuh ṭhalo te kan hmuh hna sual caan a um ahcun a poi tuk la poi tuk la. Pathian bia ning si ahcun kanmah zong hi kan din cah si lo hi. Kan cungah lungsaunak neih ca tu si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na nai pumpek khawh tuk, kai pumpek khawh tuk. Ka fel tuk, na fel tuk ca si loin Pathian cu a biakamnak cu a tlinter te ko lai ti. Bawipa cu a biakamnak tlinter awkah hin a khul a nuar te micheu nih an ruah bantuk si lo ti. A cung deuh ah khan Bawipa caah cun kum thong khat hi nikhat bantuk a si ti ṭhiamṭhiam. Ni thong khat zong kum khat bantuk, kum thong khat zong nikhat bantuk a si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Pathian nih hin a biakamnak tlinter ding hi aa harh lo tuk ti kha fiang tuk Baibal lang. Sihmanhsehlaw zeicahdah a tlinter lo? Nanmah cungah lungsaunak a ngeih ca tu si. Zeicahtiah an sualnak luat hna seh, luat ta ve hrimhrim seh. A tawinak kan chim si ahcun a pianthar lo ahcun thi rih hlah seh ti tluk khi si. A pianthar i khamhnak chung a phak ṭung lo ding ahcun ngaithiam ko rih ning. Aa pum zong pum lo zong ngaithiam ko rih ning. A fel zong fel lo zong ngaithiam ko rih ning. Ai fian tikah cun a luat tikah cun ti kha Bawipa nih na cungah ka cungah a lungsaumi ti kha tuzing hin chim lo in ka um kho lo. Pathian lungsau ning hi cu a mak tuk ka ti. A caan ah hin cun Pathian dawtnak le nulepa dawtnak an tahchunmi hi tahchun lo awk a ṭha lo. Baibal kan hmuhmi cu nu nih hin a fa hi a dawt tuk ko nain nu nih cun a zeimaw caan te tal ahcun a philh khi um ko lai nain Bawipa nih cun zeiti hmanh an philh hna lo ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hnuk a ding liomi a fa hmanh kha ti a caan ah cun a philh caan um ko lai ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun zeiti hmanh an philh hna lo ti. Mi Bible study ka tuah lio kha mah ka thinlung a chuak tuk. A sau deuh la ka ti caah khan mah kong kha ka hei la ti lo le si. Kan fale cung i kan thin tawi le kan thin sau khin van ruat u law nan fiang tuk la ka ti. A caan cu kan fale he dawt awk kha an ṭha bak lo. A sual tukmi hna ti ko si kan bia he a kan letmi. Pa an si zongah pa ti van ti peng a har ning. Nu te an si zong nu te van ti peng a har ning kha hringtu nu le pa nih nan theih dih kan theih dih mi si. Sihmanhsehlaw dawtnak taktak a neimi cun ti khawh peng si. Ti khawh peng si. Pathian nih hin kan fale hei kan nan bantuk khin hei kan neng ve tuah sala. A lung hei sau ve tuah hlah sala. Thluachuah pek ding kan um hnga maw ti ka ruat ṭheo. A caan cun kan fale cung kan lung sau bak lo. Kan nupi le cung zong a cheu cu kan lung sau lo. Kan vale cung zong a cheu cu kan lung a sau lo i minung cung hrimhrim ah kan lung sau lo. Minung pakhat cung i kan thin tawi ve ning tluk in Bawipa hi kan cung a thin tawi selaw nun cu chim hlah, thluachuah pek cu chim hlah. Vawlei ah hin saupi kan rak nung ti hnga lo. Sihmanhsehlaw Bawipa cu ti nanmah cung a lung a sau ca tu hin si. Kan thin a sau ca khin a si lo. Kan fel ca khin si lo. Sual ngaihchihnak nei ta hna seh ti duh peng ca khin si ko. Mah te cu tuchun in kan rawipi ding ka duh tuk. Zeitluk in dah kan thin a sau khawh lo. Kan fale kan hrin bakmi hna, kan dawt tukmi hna cungah kan duhning an nun lo ah kan thin tawi khawh ning khin ruat law Pathian hi na lawmhter taktak maw? Ka lawmhter taktak maw ti khi ruat law Bawipa lungsaunak fiang te na hmuh lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na sining nai tuak lo cun aw a lung a sau ti in kan relmi sawsawh nih hin an fianter kho lo. Na na sining khi tuak ve ko. Kan hnulei thla zong khan tam nawn ka chim. Minung lung cu tampi kan lawmhter la tu ah hin. Keimah zong nih khin ka chungkhar lung zong zeimawzat cu ka lawmhter ko hna lai. Kan member zong zeimawzat te khi cu kan lawmhtermi hna pakhat pahnih nan um kho men. Cu bantuk nan nih cio zong nih khan nan chungkhar nan lawmhter khawh men. Kan member Khrihfa upa dirhmun in nupa dirhmun in tampi na kan lawmhter khawhmi nan um ve ko lai nain na nunnak nifatin te na tuahmi nih khin Bawipa a lawmhter taktak ma? Nifatin te na tuahmi lawng hlah ee, tuahmi in lawmhter cu a fawi te rih. Na ruahmi nih khin Bawipa a lawmhter taktak maw ti khi ruat hlah. Cu lungput na neih bu ka neih bu in Bawipa kan cung i a lungsau khin tah law Bawipa ṭhatnak na hmuh ko lai. Le cucaah cun fiang tein timi cu zeicahtiah pakhat hmanh tlau a duh lo caah mi vialte an sualnak in an luat khawh nakhnga ding caah a si a ti tikah hin kannih teh kan sualnak chung kan luat kho ma? A caan ah cun Pathian nih cun pakhat te tlau hmanh a siang lo nain kannih cu kan sian ko. Chungkhar zong a caan cun ah fa pathum pali te an si le pakhat te cu a va let pah zong a va sual pah zong zei ti awk ṭha. Vawlei cung phung pathum an fel paoh cun pakhat te cu va si pah ko seh ti a fawi te. Kan pa cu a sau tuk cang lai. A zei ti ti zong ah a si kho ti lo le va um ko seh. Kan nu cu a caan sau tuk cang lai. A zei ti ti zong ai ti kho ti lo um ko seh. Ti i kal ta kha faw ti nain Bawipa nih cun pakhat te tlau zong a siang lo. Kanmah nih cun pakhat te cu zei ti awk ṭha va si ko ne hna seh tiah kan kaltak lengmang ko hna lai nain Bawipa nih a duh lo. Le cu caah cun pakhat te tlau hmanh a sian lo caah khan tuchun zong ah hin kan ṭuanvo biapi tuk ka ti pengnak kha a si. Rom kan relmi khan van lut ta usih tin dah ti tiah cun cu Jesuh nih a kan fialmi vawlei cung khuazakip ah miphun vialte hna sin thawngṭha chim ding a kan fialmi kha Paul nih zeitindah a van ti tiah cun Cathiang nih amah a zummi paoh cu ningzahnak an ing lai lo tiah a ti. A zummi paoh zeicahtiah Judah mi le Jentail mi thleidannak um lo. Pathian cu kan dihlak bawi a si i amah a zummi paoh cu thluachuah tampi a pek ko hna. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cathiang nih Bawipa min a aumi paoh cu khamh an si lai a ti bang khan a si taktak ko. A tanglei i a van chimmi te kha van ngai rih hmanh hna usih. Asinain an zumh lo ahcun zeitindah a min cu an auh khawh lai? Pathian a aumi paoh kha ti thluachuah tampi pek an si lai i khamh an si ko lai ti. Sihmanhsehlaw an zumh lo cun zeitin hme au zia an thiam lai ti tluk kha si. An zumh lo cun zei cu dah na auh ne lai? Ka pa ti auh awk cu pei an hngalh lo cu ti. A van peh mi cun bia kha an theih lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Mah te kha biapi tuk dawtmi nulepa unau hna. Cu Pathian nih a kan tlenhnak bia, a kan khamhnak bia kha a thei lomi nih an theih ta lo ahcun zumh ding um lo. Kan fanu kan fapa zong an si ko lai, kan chungkhar zong ah cu Khrih nih a kan khamhnak, a kan dawtnak kong ṭha tein an theih ta lo cun zumh ding um lo. Mah cucu ṭuanvo ngen tuk kan nei ka ti pengmi a si. Kan huam zong huam lo zong ah kan chim peng a hau ka timi cu mah cu a si. Pathian nih a kan tlanhnak Fapa Jesuh Khrih a kan peknak kha kan chungkhar a thei rih lomi nih an theih ta lo ahcun zumh ding um lo. Kan Khrihfabu zongah a thei rih lomi nih an theih ta lo cun zumh ding um lo. An theih ta hrimhrim auh caah an zumh khawhnak ding ahcun bia kha an theih ta lo ahcun zeitindah an zumh khawh lai? Cun bia cu chimh an si lo ahcun zeitindah an theih khawh lai? Na chimh lomi pi cu a theih awk um lo. Thawngṭha zong kan chim lo cun an theih awk um lo. Kan innchungkhar cio zong kan i cawnpiak lo ahcun zulh dingmi um lo. Theih dingmi um lo caah a biapi tuk hringhran. Cun lamkaltu kha thlah an si lo ahcun zeitindah thenh khawh a si lai? Cathiang nih thawngṭha chimtu hna ke cu a va dawh dah a ti bantuk khan a si taktak ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah hin dawtmi nulepa u le nau hna, thawngṭha chimtu ke cu a vai dawh dah a ti tikah hin missionary kan thlahmi pa lawng a si lo dakaw. Nangmah le keimah ke zong ai dawh tuk kho a si. Bawipa nih a kan fial duhmi cu Jerusalem in na ra thawk lai i Judea ram le Samaria le vawleicung khuazakip ah ka tete nan si lai a ti tikah hin cu a tete a simi hna ke ai dawhnak dingah hin tuchun ah nang le kei zong Bawipa nih nunnak a kan zuah rih. Thluachuah tampi a kan pek i kan cung a lung a sau tikah hin kan nunnak a sawsawh in hmang hlah usih. Thawngṭha chimtu hna ke cu a vai dawh dah a timi kha kan dihlak tein a vai dawh dah timi kha Bawipa nih hmuh a duhmi cu a si. Tuchun ni caan ah hin tampi kan tuah ciami um lai. Sihmanhsehlaw a tuah rih lomi nih cun kan tuah ding a biapi tuk ti kha van langhter ka duh. Heh tiah chim zongah hin i thlen cu a har ngai. A donghnak ah Judson le a nupi tuanbia tein ka thawngṭha chim donghter ka duh. Kan fale an si zongah, kan member an si zongah, mission rian kan ṭuannak taktak mission field zongah hin thawngṭha cu kan aupi lengmang ko lai nain atu tiang ai thleng kho rih lomi tampi an um ko lai. Sihmanhsehlaw tu zing ah thazaang pek kan duhmi hna cu zeitik hmanh ah kan lungdong hlah seh ti chim ka duh. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin a kum kum in caan an la. Mi tampi kan fale thlennak ding ah hin mitthli he an nu le nih an chan chung thla an cam hnu ah an thleng ti cu pulpit zong kan chim peng. Augustine tuanbia hna kan zoh tikah a chen chung a nu nih Pathian sin mitthli he thlaici duh hnu ah vawlei cung thawngṭha chim theologian minthang taktak ai chuah ti cu keimah hmanh nih tam ial ka chim. Laimi chung zong cu ṭhim ṭhiam a si. Zeicun rianṭuannak zavan zoh hmanh usih law Kawlram a rak luh ah khan zeitindah a si ti ahcun 6 years no convert kum ruk chung ai thlengmi pakhat hmanh um lo. Ai har tuk lai ning mu. A kong hi tampi chim ding um nain a tlai cang caah tawinak tein van chim ka duh. American in England in American an rat tikah hin harnak tampi he India in an lut i India le Kawlram luhnak ding hmanh in a fawi ti lo. A fawi ti lo zeitindah kan luh lai timi tampi timhlamhnak um hnu ah hin Kawlram an va phak khi si. An phak tikah hin zeitindah ca an ṭial ti ahcun England cu chim hlah, New England cu chim hlah, India bantuk in bread hmanh um lo, changreu hmanh tu pawm huk kan timi hna mu India changreu khi ti ko sih butter te hna cheese te hna zong um lo le potato hmanh um lo alu hmanh um lo sa cu chim hlah khi hna hmanh khi ei awk um lo zeitin hme mi ka hin cun kan um khawh lai an rak ti. Harnak an tonmi a tam zetsen thong a tlaknak te hna a nupi nih a fa a thihnak kong te hna an tuarnak kong te hna a fa ruak zetsen nih hmuh lonak kong te hna a tam in tam tuk. Zetsen le bang cu nupi pathum a nei. A fale tam nawn te an thi. An zawt an fah ning. Kawlram ah thlopnak um lo caah an zawt paoh India an kal chel. America an rak i thlop chel in harnak tampi an tong. Cu kum ruk chungah pakhat hmanh thlarau tlau an rak tlai lo. Nangmah khe hi siter ve tuah. Na lung a dong hnga maw? Ka ruah hin a dong cia tuk eh atu ah hin. Kai siter ah hin ah um ko seh. American in ṭuan ko ti kha ka rak ruah men ko hnga ti ka ruah. Nain lungdong lo tein ṭuan. An phak lio in zesan nih zei zesan nu nih zeitindah an rak tim ti ahcun kum thum te lawng kan um lai. Zeicahtiah a har tuk cang. Dodaltu an tam tuk. Cu lio cun thil man a fak tuk ti si Kawlram ah hin. Misual miṭhalo an tam tuk i inn baoh i thil fir ningcang lo nun Cu chinchap ahcun Mirang holh a thiammi zong an um lo ti kha Rangoon ah. The Golden Sword timi cauk khan an ṭial i Rangoon ah khin Mirang holh a thiammi zong hi an um lo. Le cucaah cun holh zong ah an har tuk i eidin zong a har tuk caah hin hika hmun ah cun kum thum te lawng kan um ko lai ti an ti ti si. Asinain an van um ciammam le kum 40 deng tiang an rak um i zatsan cu a rak kir i India Ocean ah rili cungah a nunnak cu a thi i cuka ahcun an thlak i nini tiang a ruak a thlan zoh awk um lo ti kha kan theihmi a si. Amah hi kum 60 kum khat ah a thi. Cu hnu ah cun van ṭuan i kum ruk a hung si ah hin uno mawngnaw timi te kha an van thlaih i cu hnu ah pahnih thum te a van chap i a donghnak bik ah American i sorry cauk an chuahmi a kong an chuahmi ah cun a donghnak bik ah zumtu an ser tami hna hi thong sarih a si tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu hnu vialte in zumtu nangmah le keimah zong kha khan hna nupa rianṭuannak in a hung ṭhangmi lawng te kan si. Zeicahtiah nih thil tampi a tuah i cu a tuahmi chung thil pipa zeithlah si ti ahcun Bible kha Kawl holh in a kan lehpiak i Zeicahtiah Bible timi khi nan theih ko la spacious. Dictionary zong Jackson Dictionary khi university kaimi pawl nih khin cun nan neih viar la ti ka zumh. Tu tiang hmanh keimah nih pakhat ka neih mu. English to Burmese. Holh he an cawng i an nupa in Kawlmi hna nih Pathian dawtnak an theih khawhnak ding ah cun Bible an rel hau tiah translator an ṭuan pah, holh an chim pah hna he tiah rian an ṭuan hnu ah nangmah le keimah hi tuchun ah zumtu ṭha kan hung sinak a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An tuarnak kong hi chim ding kai tim ko nain sau tuk cang caah khan kan chim ti lai lo nain An rianṭuannak zoh tikah hin holh an thiam lo tuk caah a biapi ngaimi ka uar ngaimi zei si tiah cun zatsen lawng rinh lo in a nupi en tin tam deuh nih kan theih na min tak khi Nancy Nancy zeitin hi si kha mah kha si Nancy nih timi cu zeitin hme mah hi nu pawl hi holh thiam lo cun Pathian bia ka chimh khawh hna lai ti a ti i he tiah holh kha tam chinchin a cawng. Le cucaah cun Nancy nih khan nu vialte kha tampi in Pathian an theih khawhnak ding caah khan a ti. Bible study tuahmi kha tam chin lengmang in sorry Burma, her study by Burmese tam chin lengmang in a tuah le nu vialte kha rak cawnpiak hna. An tuarnak kong tampi a um. An ṭuanmi rian tampi um. Tuchun ni caan ah hin mah cucu fawi te an rak hmu maw? Hmu nai sai hlah. Kum ruk chung thideng in an zaw. Zawtnak phunzakip nih a tlak ve hna. An fale hna an thi. An ruak hmanh ṭhan vui thiam lo an um. Harnak tampi an tong hnu ah, an ton hnu ah a kum ruknak ah zumtu pakhat te an tlaih. Tuchun ni caan ah nangmah le keimah nih kan fanu kan fapa kan nupi le kan vale thlarau kan tlaih rih lomi hi a ṭhu sal lem lo tiah ka ruah. A cheu cu thih le nun ngamh in an ṭuan hmanh ah kum ruk a rau. Nangmah le keimah nih hin kan innchungkhar kan Khrihfabu caah kan mission field caah thih nun ngamh in kan ṭuan le ṭuan lo cu kanmah tein kan theih ko lai. Zeitluk in dah kan chungkhar sualnak sal luatnak ding caah mitthli he thla kan cam i kan neihmi a dih i kan i pumpek ti cu kanmah tein kan theih ko lai. Zatsen te nupa nih hin Kawlmi hna nih luatnak taktak khamh kan conak ding ah cun an nunnak an pe. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An sinak vialte kaltak dih in mifim an sinak cathiam an sinak vialte kaltak dih in Kawlram ram harnak bik eidin a um ṭha ṭhi lonak le harnak tampi umnak chungah an chan chung vialte an hman hnu ah mi thlarau tlau an rak tlaih si. Tuchun ni caan ah hin mi pakhat na fanu na fapa na chungkhar na Khrihfabu na minung hawi khamh khawh tlenh khawhnak ding ah hin fawi tein tlenh a rak si lo. Mission rian a rak ṭuanmi hna nunnak kan zoh tik ah hin Mi thlarau an tlaihnak ding ah hin an nunnak, an thinlung, an ruahnak, an thlacamnak le an chawva tampi a dih hnu lawngah mi thlarau an rak tlaih si. Tuchun ni caan ah hin kan lungdong hlah seh, kan lungsau ko seh. Bawipa zong nangmah le keimah khamhnak ding caah lungsau ve. Kannih zong nih kanmah kan luat zongah a luat lomi kan chungkhar kan Khrihfabu le kan miphun hna luatnak dingah hin kan nunnak tlum ve ko seh. Kan sining i ṭhum ve usih law Bawipa nih a kan fialmi vawlei khuazakip kan phak hlan ah kan chungkhar kan Khrihfabu in thok hna usih law fial hnawh chan miphun vialte sinah hin a thawngṭha aupitu zumtu si cio ko si ti kha tuchun ah hin sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um cun Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pekpiak ko seh.